Hello guys, welcome to my new vlog, MT Karbi Boy. Hello guys, welcome to my new vlog, MT Karbi Boy. Non abangke arni kangsam apor lo, lapen ke konatsi kedo ma, lapen ke kopi athe si ne ladak kedo ma pulote angton pen than ponpepo. Laso building theklong di, laso building anpar ke ladak ke bridge lo, lapen ke lapu anat seme tovar do. Lapen ke laso tovar ke konat ma pulote nangtum guess ha guys, anke neta nangthan pehek konatsi laso adim kedo ma pulote. Kedo abangke Diphu alongsi dolo he. Tame koso adim si do ma nangtum che-guess non he labangke. Anpar ke labangke bridge lo. Labangke langroi lo dei. Lason ma dei city along alangroi abangke cleanness abangke avelo. Pon seme theklong-i poi picket hormu side lo pon abangke. Lasi adim abang lapen ke a-place ke nangthan pehek. Laso place kedo abangke lapu hi pen lapu anat langdamlo putangte lapu abangke Sibari LIC do mati di. Lapu abangke LIC atovar lo. Lapen anpar ke lapu anat langdamlo pute ladak abangke Diphu Lomki SDF pu a-bank do mati di. A-bank do pute Diphu Lomki sivet. Te pu anat abangke Sibari market pen kevang atovar lo, lapen ke lapu anat abangke HDFC a-bank lo dei. Lapen ke non ladak kevang abangke lalo he. Pini ke tuition 4 o'clock pen mati di. 4 o'clock pen 5 o'clock ansi owari tiala he di. Amatsi inghong tok ko bialo dero elo mati di. Di 4 to pute, 4 to 5 o'clock lote kanghong nangji abangke 1 hours la he. 1 hours det pen lo pute complete po. Anpar ke lapu le he, hem kele abangke der pechat pechat po, 5:30 kele te 6 o'clock lom po he. Thima market ta miari abang dampe bo panjai ting mati. Sai kejun aphan nam pon-ipo lapen ke kaprek kaprek pini pon-ipo. Der pechat pechat bial he. Si sabang le cherek kilo 5 o'clock le hours ta ba 6 o'clock le hours ta me. Jong 6 o'clock hours pote minimum over det pen ke 30 kele te 1 hours ke nangvek pe. Lala. Ke non abangke arni kangsam apor lo yo. A-view seme sky color langme-o di. So bridge along hedi, aphrang abangke lapu-an seme footpath pu do mati di, lason hedi, dukan so pini hai, ok dukan tang ho lapen ke lason belek han lason ho, lapu pen anpar ke hala pu anat ta hedi. Mane dukan si do side lo dei, footpath adukan he. Anpar ke non abangke pa-clear pata hela hedi town committee atum pen. Anpar ke non abangke ladak abangke avelo yo. Ladak kedam abang, kedam kevang abangke free po. Anpar ke hala pu anat seme free po he. Si sabo siksak chat he. Lason pedal pen jongsi damji pulo tangte athema kedam atovar ave, highway gari chela atovar si kedam pulote laso siksak chat ke mati di. Lalo alam abangke. Non abangke free le he, matha tai avelo kedam atovar ta, kevang atovar ta. Anpar ke tuition ke-en adim ke konat ma pulote nangpaklang ponpo dei. Tuition ke-en adim abangke lahenlo, tovar abangke la gate kaselam do mati di. La gate kaselam atovar pen lut ponpo, anpar ke arlo building dei. Church cha jibon sa nangpaklang ponpo dei. Laso building do mati di, la red color ating pen la pini he yellow wall color he. Laso adim lo. Dak pen apa 50 meter bak si dopo he. 50 meter dam pon anpar ke ladak lo. Anke ladak a-tuition ke-en abangke, class abangke belek belek do he. Ekta class abangke higher secondary atum aphan seme than lapen ke lower class atum aphan. Class 9 to class 10 he. Anke non mata teacher abangke keklembom abangke Don Bosco alongsi klembom a-teacher seme mesen yala hedi. Tuition abang ke chuti lo he. Kami ajirpo atum pen konat tong dam lang ni. Tuition he chuti lo. Anparke non ke kangting na kangtingpo, anparke ne arje dang theklongle po bon lam abang ke. Cuma kangting betul. Kami ingting daplo lam abang ke. Ingkreng lo mati di. 5 o'clock kote pura ingting ya lo ya. Non ta around 5:30 re he non ke. Ingting lo mati ya di, di dong lam abang. Ajo mata arje arje theklonglelo de. Anparke non ke dampo. Abang ke ladak biscuit pon lang ke lo, ajo sa kejun aphan he, hem le rok rok pen sa junver mati tik he. Ani abang ta sa junver, lasi biscuit pon lang ke lo ladak pen. Nong avelo labang ke power house pusi Diphu along, han hai jongsi nangtum chonamji lapen ke ok ahaihui seme daksi dolo he. Iposi power house mo mate line bill pine hai ke ladaksi ahem do la he. Daksi pinangpo line bill abang ke jongsi methang online pen ave pulote. Anparke non abang ke biscuit nam-etlo. Anparke non abang ke direct hem damphitpo. Anparke ningve ta ningve-olo mati. Anparke non abang ke hem dampo guys, ingting solo mati di oh. Tuition chuti abang ke der chet la he. 5 o'clock si chuti sitame 5:30 ram chuti la. Non abang ke dampo. Mau pen arje theklongle pu, non ke arje theklongle de ya. Line kedo adim alongsi pasang kong war arje abang theklongle. Okay, ante damnang. Hem nanglelo non abang ke, hem nangkele an abang ke apor do-anlo, 6:30 anlo ya non abang ke. Si kevang der chot he, biscuit hai namlo, jet pine hai da he. Hai pen pen masi der chetlo. Lasi guys, pini a-video abang ke lapu-an avelo, mo next a-video along chetong thu nang nang, lapen ke nangtum subscribe lang, lapen channel along simi lang pute subscribe lapen ke like, comment, share. See you next video, then bye bye.